quantity le amah i research bawl dan, hi dan hoih pen ding hi cih tua genna hun a pia hi ni ei, Pu Mangpi. Khut dut mak tum muang ni ei. Lungdam ei le Pu Thangpi, hih bang dan in ah flexibility i ci zong hun tawh kituak in ah, adaptability i ci zong in ah, thu gen thei ding in ah hun ngah ka hih man in ah lungdam angtang mahmah ing. Minute 5 ci i hih man in ah minute 5 sungah zawh ding hanciam ning. In flexibility i cih pen, Kawlpau in ah pan phot zen ni in ah, Pu Kap Lun om le bel hong correct nuam lian in ci in ah, Kawlpau, Kawlgam suak i hih tak ciang tawm khat mah a Kawlpau mah i meh kei a le zong a kim zo pha lo ci mai ni in ah, flexibility i cih pen Kawlte in ah piaungluai pinluai sih daw ci in ah, ei pau in ah, a kikhel thei, a hi thei kawikawi cih dan khat suak mai in cin. In leitung i nuntakna pen, na pen a kikhel den hi mai in ah, leitung ah a kikhel lo bangmah om kei a cih mah bang in ah, a kikhel tawntung leitung ah maw taw, na pen pongti a kip ci om ngei peuhmah lo ahih man in ah, i nuntakna ah a kikhel tawh, hun tawh kituak a, thu le la kikhel tawh kituak a i nuntak theih ding pen thupi mahmah hi cih tua gen nuam hang in ah, tua i gen nopna tungtawn in ah, diakdiak in ah mimal nuntakna, personal life ah koici dan hiam cih gen in ah, innkuan nuntakna ah pawlpi, tapidaw upna nei, biakna nei vive ahih man in ah, i biakna sung khawng ah zong tua kikhelna, hih kikhel, a hun tawh kituak a pai theih dan, pai dan laih theihna i ci hiam, tuate pawl a thupit zia le tua ciang in ah community le organization te ah ci mai ni in ah, ei a Zomi Innkuan cih dan pian a community, khua le tui kipawlna tuamtuamte ahi zong, minam kipawlnate ahi zong, tua flexibility khat i neih kei a le a piang lo ahihna pen tawm khat, a thulu tawh kituak in ah a banban in ah sutsuk ni. Tua ding hong kigen ing, hong kiging ing. In flexibility pen a hun tom hi zaw pian in ah, adaptability i cih bel, adapt ci mai ni, khuahun tawh kituak in ah, thu le la piang tawh kituak in ah, a hun sau a, a kikhel hi zaw in ah, hi tegel bel a kizawi tawn ci ni in ah, ahi zong kikhel ahih man in ah a ngim a tupna a sep a bawl ding maw taw, ahih kei leh ama hihna kikhel hi tuan lo in ah, tua Mangte pau le strategic strength hi zaw in ah, a hun tawh kituak a, na tawh kituak a i kikhel theih pen, ei Kawlpau kawmpak leng in ah mahabyuha ciahciah a in a neihna hi zaw hi cih tua khat gen nuam hang in ah, thanemna le, a hi gawp, a kaingawi gawp cih dan pian lamsang hi zaw lo in ah, i thu le la hi ci pai ei tak ciang in ah, innkuan nuntakna, i mimal nuntakna hi ci ei tak ciang in ah, hi cih leng hoih ding hi cih, a hun tawh kituak kikhel theihna hi cih khat zong gen nuam hang in ah, den in ah, keima i a thugen Pu Mang Sen bang in ah zong, sumbawl paibawlna lam hong gen in ah, entrepreneurship tua khawng mah ah zong, flexibility maw taw, adaptability cih pen a na hih to hi in ah, hun khat lai in ah Sushil na na sem uh, hun khat lai in ah Florida na na om uh in ah, tua pan in ah, ama pilna siamna a kizat theih nading in ah, Zogam khuapi maw taw, Tulsa khuapi ah, Zomite khuapi, USA khuapi ah hong kilaih maw taw, tua pen adapt, hong kipatna ci mai ni. Tua hi in ah tua pan in ah amah bang zong den in ah machine, sum le pai, sum piak theih nading dan a kikhel bang zong maw taw, a hun hun a kikhel toto, adapt toto, a flexible toto hi in ah, a tanglai dan in ah sum bek let kha nung ci mawk le pen tu hun tawh kituak nawn lo ding cih khat, a genteh nading in ah tua a zang pak hi ni. Tua hi in ah, leitung ah mi minthangte tawh tawm khat genteh kawm lai ni in ah, a no hih sungah martial arts maw taw, tai a uk kua teng na om uh diam? Kei bang ka neu lai pen, martial arts pen na na sei unsa mahmah, na na uk mahmah, na lunglut mahmah in ah, tan 5 khawng ka hi in ah, Kawlpi tung in ah, TV khawng pawl cil hi in ah, Bruce Lee te khawng pen hong paw kei ta in ah, uk ci tak a uk, Bruce Lee ka, Yushin ka en a pai kei in, tu dong mah pen Bruce Lee ka pen et cim lo pawl hi ing in ah, Bruce Lee cih pen a na minthang mahmah le thupi mahmah khat na hi in ah, tu hun laitaka maw taw martial arts, mixed martial arts, MMA te khawng i ma pek a na tai khin ta ci mai ni. Nung deuh in ah ei Zomi sungah maw taw Chin State sungah Joshua Van zong tua lamang minthang mahmah in lungdampi hang in ah, tua tawh kizom kawm in a gen pak ni in ah, Bruce Lee in a pen a na gen kammal khat om a, minthang mahmah khat bang hiam cih leh, "Be water, my friend," ci in maw taw. Thangamaw tui bangin ah om in, "Be water, my friend," ci in amah bel Hong Kong te hi mawk ahih ciang a British accent khat tawh hi in, YouTube khawng na ngai leu cin zong suak in cin. A cihnopna pen tui pen tui mah hi den lel, koikoi om leh, ahi zongin ah hai sungah i tun leh hai pungsan suak ding, thawl sungah i koih leh thawl dan a om ding, ahi zong ama hihna pen kiam tuan lo, ama hih theihna pen kiam tuan lo hi, a cih mah bangin ah Zomite in ah i nuntakna ah i hihna taktak, i hihna laigil pen khahsuah lo ding, ahi zong hun tawh kituak in ah kalsuan theih ding kisam hi cih tua a gen nuam hi hang. In ah mimal nuntakna tawh a genteh to pak hi le hang in ah, i nuntakna i hun dan khawng tawh kikhel ci mai ni. I neu lai khawng in ah i ut uh kine, i ut banga kiom bangmah kici lo, ahi zong i kum teng kah to, i kum teng pai toto in ah, an nek tui dawn khawng zong maw taw kum hong tam pian ciang a khumal khawng zong kidop kul ci a kipan. Tua mah bangin ah i neu lai in ah i nu le pa ten sum zonsak, amau zonsa kizang, ahi zong i gol tak ciangin ah ei le ei sum thalawh tawm kul ta, innkuan vak kul, u le nau et kul, kim le pam i panpih kul ci ahih manin ah, tua tawh kituak in ah sum zat pai zat, ahi zong sum zon pai zon khawng zong i laih kul maw taw. Tua mah bangin ah nasep khawng zong tua dan pian mah, ei tawh kituak ding a hun lem tawh kituak a i kalsuan a kul hi in ah, na khempeuh pen a kikhel pian a i pai theih kei leh a kizakai ding hi cih tua khat gen nuam hang in ah, den in ah migrant te tawh kizom in ah, Pu Suan Kim in ah Elon Musk thu hong gen in ah, Elon Musk i cih pen leitung a mihau penpen hi in ah, a sawt lo in ah maw taw, trillionaire, millionaire i cih pen bel tun ei mi sungah zong om ta hang in ah, Pasian hehpihna tawh, tun ah billionaire zong tampi tak maw taw, America bangah ahi zong leitungah zong om kei ta hi in ah, ahi zong trillionaire i cih mawk pen billion vive 1000 a cin ciang a trillion pan ding hi mawk in, tua pen haksa kisa mahmah tek ci mai ni. Mark Zuckerberg te ahi zongin ah, Jeff Bezos te a kipan in ah, a 200 300 kim ah a kivialvial uh hi in, ahi zong Elon Musk pen a sawt lo in ah, trillionaire maw taw hong suak ding ci in a gen uh in ah, amah zong sipuai a sepna ah maw taw, tampi tak pen bel gual lel, gual lel, gual lel, gual lel, gual lel hi in ah, tua set, dongpian maw taw, a khah, rocket a khah bang pen bel ka telkhial kei leh nih vei maw, thum vei maw, vanlaizang a puak kham hi in ah, company sum teng uh zong a bei dipdep phial hi ta in, a tawptawpna man a khol sunsun, PayPal khawng ahi zong, Zip cih khawng ahi zong, tua a stock a zuakna pan a sum cian lai pawlkhat, a om lai pawlkhat tawh a hih to liailiai uh hi in ah, a nasemte khasum piak ding nangawn pen bel a nei lo phialphial dinmun a tung ahi zong, tua tawh kituak in ah lungkia lo in na hanciam in ah, hun tawh kituak in ah adapt na bawl maw taw, na flexible toto ahih manin ah tua pen a sipuai mahmah zong a survive to le a personal life mahmah zong hong gualzo to hi cih tua a gentehna tawh a gen to pah hi hang. In innkuan nuntakna tawh a zom to in a gen to hi leng zong, innkuan nuntakna i cih zong a kikhel toto mah hi in ah, ei a diakdiakte bang, America i tun zawh ciangin ah zi le ta nei tampi takte bang zong, inn lama i khankhiat le i laisin dan maw taw, i theih dan, i ngeina a pen a tuam, America khangkhia i ta i naute sangkah dan le laisin dan pen hong kibang nawn lo. Pau le ham mahmah zong i tate in ah ei pau ei ham zong deihza hong zang thei khol lo. Ei ngaihsut dan a nu le pa zahtak ahi zong, pi le pu khanghamte zahtak cih khawng zong hong hi thei khin khol lo. Ahi zongin ah i ta le i naute le innkuan sung i kimakaih theih nangin ah a hun tawh kituak in ah ei lam pan zong i khiap ding pawlkhat om ding, amau tel theih ding a i pattah ding zong om ding ahih manin ah, tua khawng bang ah zong, kei pen na pa hing, kei pen na nu hing, kei thu thu hi cih dan a tate va vau gawp le hilh gawp theih zong om tuan sam lo in ah, a hun tawh kituak in ah innkuan kalsuanna makaihna kisam hi cih tua gen nuam hangin, tua tungtawn mah in ah zong innkuan sungah i kizopna ci mai ni, pa le ta ahi zong, nu le ta ahi zong, nupa kikal ahi zong, u le nau kikal ahi zong, kizopna pen tua i kikhel theih le a hun tawh kituak a i kalsuan theih manin ah kizopna, ki-itna pen kho zaw hi cih khat gen nuam hi hang. Tua hi in ah ei mite in zong i gen theih zel Mangpau i kawm om in ah, hih pa pen, hih nu pen one way lua hi mata cih khawng i gawm i gen om in ah, one way cih ciang lam khat bek cih hi in ah, ei pau in ah gen ding hi leng pen ama thu lian bek mata, ama thu lo thu sa lo ci in ah zong gen theih hi mai in cin, tua dan tampi tak i nuntakna zong i phut khak om in cin, ahi zong innkuan nuntakna bang ah zong kei pen pasal hi ing in ah, kei pen pa hi ing in, kei thu thu hi ding hi cih bang gemgam zong hi thei khin sam lo hi cih tua gen to nuam hang. In ah biakna vai tawh gen to ding hi le hang zong, genteh ding ve hi le hang zong, biakna a pawlpi zong, a diakdiak in ah Kawlgam pan a paite bang zong ei pen labupi khawng mah tawh zong khangkhia tampi tak ki-om, ahi zong America i tun tak ciang in ah, hiah praise and worship khawng mah zong nakpi tak in ah na kizang ta, tuiphumte bang zong mata, labupi zang a gentehna in ah kei tel pen ahi ciang in ah praise and worship khawng, khutlap khawng bang khawng zong nuam kisa khol lo. Ahi zong khuahun hong kilaih mawk ta ahih man in ah, khuahun tawh kituak in ah khangnote nopsak theih ding, kim le pam tawh kituak ding ci in ah pongsan pen i laih a kul hi in ah, ahi hang in ah, i upna gulpi, i upna bulpi, a guipi pen a nusia hi lo hi hang, a pai hi lo hi hang mata cih gen nuam hang in, a diakdiak in ah Covid hun tawh genteh le hang, Covid lai in ah kikhawm thei nawn lo ci mai ni, America i zong leitung bup ah biakinn paikhuan nangawn om lo, mi 50 sang a tam zaw lo ding ci a kipan tampi tak om in, tua hun tak ciang in ah, adaptation, flexibility hong om ta in ah, Zoom mata nakpi tak a hong pauh lian ci mai ni, sipuai lam pan genteh leng. Tua mah in ah a Zoom lo mata Skype ahi zong, bang ahi zong, bang ahi ta, Visio ahi a, bang ahi a, min zong mangngilh zen ta hang in ah, Gtalk cih khawng ahi zong video tawh kio theihna tampi tak bel kibawl om lua. Ahi zong in ah Covid hong paw lian a kipan Zoom te pen na na ready lian uh in ah, tua khua i lian tungtawn a pen Zoom pen hong pauh lian, hong popular lian in, tu laitak in ah leitung ah zong company hau mahmah le minthang mahmah khat zong suak in cin. In biakna zong, Pasian biakna zong ci mai ni in ah, Covid hong paw a kipan in ah biakinn pai thei lo ahi zenzen hang, Zoom tungtawn, internet tungtawn in ah Pasian thu pen kinak gen theih mahmah veve ahih man in ah, tua dan a hih theite pen a pawlpi member zong kiam tuan lo, pawlpi vunngui sum mata, sehsuah ahi zong, sumpi ahi zong, bang ahi zong, a service pek pen kiam tuan lo ahih man in ah, nakpi tak in ah phattuamna om veve hi. Tua ciang in ah, biakna vai ah gen tawm khat gen beh lai le hang in ah, pawlkhat ten pen bel, a mi a biakinn a va kikhop ding pen mi pawlkhat in haksa sa uh hi. Bang hang hiam cih leh amau pen siangtho kisa lo, ahih kei leh mawh kisa, ahih kei leh, a kizep dan khawng ahi zong hak, mi lakah lut thei khol lo, nuamsa lo ci mai ni. In, a diakdiak in ah biakna tamzaw bang pen Nipi ni tak ciang in ah, coat tawh, necktie tawh, suit tawh hih lenlan ding cih khawng ahi hi in ah, ahi hang biakinn a tung khol lo tampi takte pen a tua bang lenlan zong om khol lo mata, tattoo khawng tawh, jean khawng tawh, bang khawng tawh, ahi nimnem khawng zong om uh in, mi lakah a kihel ding pen amau kisuan tang ngaihsut uh ahih man in ah, Zoom dan pian a online kikhopna hong paw tak ciang pen amah khua man mu se lo ahih ciang a, online pan a Pasian thu kigen pen man nuam tak a na ngai thei in ah, Pasian tawh kizopna khawng pawlkhat ten Pasian muh lo hi cih khawng za ing in, adaptation a thupitna le a hoihna tua khat hi in cin, ka nai hong cing hanan in ah minute 12 tawm khat hong ngak lai un la, tun a tawpna lam a gen ta ni in ah, community le organization lam a gen to nuam hang in ah, u le nau kipawlna, khua le tui kipawlna zong tua dan pian mah hi mata, khuahun kikhel, thu le la kikhel ahi dungzui in ah, i kikhel theih ding kisam hi in ah, i kalsuanna ngeina khat a tangtun zawh kei le zong khatvei kian pha kik in ah, i gia tawm khat zong i laih kul ding cih khat zong gen nuam hang in ah, a tua lian pen, ei khua le tui kipawlna zong hi thei, ei khua kipawlna zong hi thei, beh le phung kipawlna zong hi thei mata. Tua ciang in ah tu laitak a leitung naingan tawh a genteh kak hi le hang zong, Kawlgam nuntakna ah, Kawlgam lian bang ah zong galkap kumpi a deih kuamah om lo, galkap kumpi tungah lungkim kuamah om lo, ahi zongin, tu laitak in ah choice lampi ding om khol lo, thautawi tawh kivik ni mata, kivik mah hang mata. Ei mai in ah Kachin, Kayin, Kaya a kuate in ah kum 70, kum 80 a na vik uh hi in ah, baih lo ahihna pen a kilang hi in ah, tu nai in ah, kum 4 kum 5 lai in ah Gen Z te thangpai in ah deihtang kipei uh, tua ciang i tuah pen i theih hi in ah, a lampi pen vang hi cihna zong om nai tuan lo. Ahi zong amau zong khial hang i cihna hi tuan kei. Tua i tak ciang in ah naingan lansin tawh pai ni ci a lampi kihon le zong galkap kumpi thauhkhanna hi tuan lo in ah lampi khat pen i zot theih ding, i tot theih ding uh kisam ahih manin ah, hih mun ah maw taw, naingai lansin Kawlte nong khemsa hi, ahih kei leh galkapte nong khemsa hi ci a, siat ngaihsut ding zong hi khin khol lo in ah, naingai i cih zong thu le la i cih pen a process pi ci mai ni, a tuihualpi a banban a pai ahih manin ah ei zong, lawmte in ah lampi a khunkhunna pen i lut a maw taw, i kihel a, i dian kei a leh val thei ding ahih manin ah tua pen a neu a lian in ah i ngaihsut theih ding tua khat gen nuam hang in. Tua ahih manin ah, tu laitakin ah thautawi zong om mah ni, thautawite in zong na thau khia pah un zong ci tuan kei hang maw taw. Ahi zong i minam kalsuanna tektak pen, a lang a lang ah i omna mun tek pan a i panpih ding le Kawlte pawl le na le mu khat, khat le khat kitelsiamna khat i neih ding kisam hi in ah, den in ah Pu Sawm Lian zong gen in ah, thautawi pawlkhatte bang in ah zong pen, party tuamtuam om kei napi hang in ah, ZNP bang nakpi takin a taih pha deuh hi ci khawng in a gen in ah, tua dan pian zong om thei kha in cin, bangbang ahi zongin ah Zomi a it le a deihsakte na pen, USDP zong piak theih mah hi, ahi zongin ah i minam a ding a ding, minam min pua a ding hi himhim ahih manin ah, hih ZNP party pen pia leng kikhial lawmlawm lo ding hi cih bang kei muhna hi in ah, ahi zong ko tuipi galkhat a omte na bel ko ngaihsutna gen ciang bek hi ung in, a mun a mual a omte na no khensat bangbang hi ding hi. No khensatna tungtawn in ah i Zogam, i minam maban le mailam hong kikhel to ding ahih manin ah a kuamah peuh in ah i vote tangte manpha taka i zat ding cih tua gen nuam ing. Ka lungdam hi. Topa'n mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen, amen. Lungdam mahmah ei, concert.